Sopite ho, nadam jing u hinam? Tunin jong lungset umtah thilha nungah toh kilungset thusim ana ngai kit tau hitin. Koubru Lanu kiti isopi pau Eslin in ahin sut thusim lungset umtah khat ahi. Tun ana ngai pan kit tau hite. Thilha jong hi aphaloi um thou dan ahi. Sadar Hills sunga eiho gam a dia gamnom pen himai thei ahi. March 21, 1989 ni chu lunghel a umin adap le asat jong mihem a dingin anom bep seu in mol le lhang ho chu khovoi in atom chei chei jin, thingna lui ho apul gam tan athah in ahung dondoh tauvin, ivet vetna lang chu ahing set set in, vaopah le thingpah hoi tah tah in igam u ajep hoi lai tah ahi. Hiche ni a chun gollhang mel hoi tah, sakap thema jong ana kithang Mangneo kiti khat, akhomin chu hin seida taute. Anun apute khu Tamenglong khel langa nga gaman dinga chun asolin ama jong thumang tah a chun ache tai. Koubru mol alhun phat na chun, chilampi jotpa hon Koubru te jana a nabo, theobo aga koi jiu chu Mangneo chun ga halhah dinga chun avelel lheh tan, ipi jeh a kikoi ham jong ahet lou ahi. Eimi ho hi meihal thanom te ihiuvin, aga hal le police von a kivon mi ni in ahung man ngal jing lhonin ahi. Aman jong chilai a police ana um chu kidang asa lheh jingin, ipi jeh a aman u ham jong helou a chun, chule police tahtah ahi ahilou jong helou a chun, thumang tah a chun anung u chu ajui jing tai. Chomkhat ache jou a chun kolsil a alhung tauvin, ache theilou phat na chun police khat chun ponsan ahin ladoh in, amit akansah phat na chun lamlen nomtah pakka road chung ana hitai. Lampam ho a chun building thupi tahtah jong akigol detdut jing tan, alung aboi tan, hoilanga um ahi jong ahe tapon, gam avet lele le mao ho kho ahin galmu tai. Hiche phat na chun ahung limdoh in, akho a kona Koubru mol a songkol a kimu ji chu hiding ahi ti ahin geldoh phat na chun, Koubru te jahda thei thil khat bolkhel ahi ti chu ahin kigeldoh tan ahi. Hijongle man a um ahitah jeh a chun bolthei dang neilou a chun anung u chu ajui jui tai. Chomkhat ache jou a chun khopi lailung a in hoitah khat ana umin, hiva chun apuilut tauve. Police lenpen pa in ana hi. Agalut u le nungah mel hoitah khat jong ana umin, police saplen pa chanu ahi. Nungah nun amimat pau Mangneo chu ahin mu phat na chun kidang asa lheh jingin, ajeh chu Mangneo chu ana mu jingsa mi phatah ahi ana hetsa ahi. Apa het ding akichat jeh a chun imacha vang asei pon, hijongle lungsetna neitah ahile kilom a chun ipi achunga hung lhung ding ham ti chu aguhthim cha chun ave jing tan ahi. Chomkhat jou a chun police sappan, court a nahung ding ahi atin, police hon court a dinga chun apuidoh un, sappan jong anung ahin jui in, guhthim thim a chun achanu in jong ahin jui in, court a chun ipi jeh a maicham chu nalhah ham tin thu ahin dong tauve. Hiche phat na chun aman jong ima helouva ahal ahi chu hoitah in ahin sei tai. Lamkai ho ahung kihou uvin athusei chu thudih ahi ahin mudoh phat uva chun lhadoh dinga chun pha ahin sa tauvin, aman teni mama chu amatna mun chen gathah dinga chun asol kit tauvin ahi. Guhthim in nungah nun jong anung ajui in, amun alhun masang jep uva chun police teni ahung kihou uvin, punishment neokhat beh peh ding ahi atiuvin, amit kikanna pon chu alham uvin anung che kit tauve. Amit kikanna chu aga lahdoh phat uva chun songkol bangla ana hitan, che thei talouva lunggim tah a aum phat na chun kum lhah ding dan boipi a lungdong tah a akimaimai le lei kaira kido khat amasanga ahin mu tan. Chea chu akum lhah le akimatna mun tah chu alhung kit tai. Nilhah ahung hitah jeh chun, ache gotna lang chu jon talouva chun, in langa ahung kile kit tan, ahung le mi khat in anung ahin jui hile kilom tah chun, numei thom khat ahe jin, nomo asa thim in hijongle, amu lou jeh chun akipasal sah in ahung hung le, khomol ahin pha tan. Hiche phat na chun anunga thom um jong chu aja tapon, in alhung tai. In aga lhun le a inkoten kidang asa lheh jing uvin, anu in jong, "Neo, iti dan a nahung kile kit hita?" ahin ti pai jing le ama jong a nervous thim in, athilto ho jouse chu ahin seidoh jing tan. Hiche phat na chun anun, "Pastor pa gakouvin, taona, suhthengna aneisah tai." Mangneo vin athilto ho agel le, avainung tijat tan, a imu vah thei tapoi. Pung 1 lam lah ahin ahung imu thei tan. Nungah melhoi tah hi dinga kilom, amai kitom khat chun, "He u, tuni chu nakichat em? Kin lhaso louva kahin ching jing nahi. Khomol nalhun phat na kahin dalhah bep ahi," ahin tin, Mangneo jong ahung khangdoh in, amang lam ahi ahet phat na chun anunga thom ging ajah toh akol lah a lei ana kido ho chu ahin geldoh in, kidang asah toh, kitoh asahna toh, kipa diham, kichat diham jong hetalouva chun akigel khovah hel tai. Nini nithum jou a chun Mangneo jong gamvah mi ahi jeh chun gamleng dinga chun akisadoh kit tai. Gamlha tah a agache in hijongle sa kap ding amu lou jeh a chun ahung kile kit tan ahile, khomol ahung lhun phat na chun ngalchang tugup khat hi lampi a chun anung ahin jui in aga kap le, lamlhang a chun akisep lhu tan, akhojang un asakap mu chu aga pouvin, ama jong agache kit in, akho ho loi khat chun, "Hichepa hi kithopi nei hiding ahi. Naicha cha in sa akap jingin agam nei ho thil ho in apeh hite inte," tia akihou u chu aga ja tan. Nomo asa lheh jingin, ajah jong acha lheh in, guhthim in aumdan ho chu angaito tan ahile, sa akap ding phat le nungah nui gin tabang khat ajah ji chu ahin geldoh tan. Ima seilouva chun mi kihou chu akijah mosah tan ahi. Mangneo in jong sa akap thei ji ho chu khosung mipin kihoulimna a anei u chu nomo asan, gamleng ding kisa a chun aga potdoh in, in koma chun khojin angahdoh jin, ahung kinungle jin ahile akho ho in jong apotseh le sa akap teitei ji lou ahet phat uva chun avangpha mongmong dan in agel kit tauvin ahi. Hapta thum lang hitia aum jouva chun nilhah khat chu gamleng dinga chun ahung kisadoh kit tai. Gamleng a chun gamlha tah a achen, avale le jongle sa thom mongmong aja tapon. Ama jong thachol tah chun in lang ahin jon tan ahile, anung langa numei khat in ahin del hile kilom tah chun thom khat aja tan, aga kihe a anung lang avet le nungah melhoi sel khat hin ahin nuisat hiuhiu vin, aman jong, "Koi nahim boinu?" aga ti le nungah nu in jong, "Sotna patna ahin ching jing, Koubru police sap pa chanu kahi," ahin ti tai. Mangneo in kidang asah toh, atijat toh, amel avet le la kichat thei ding ahi kit pon, ahoi dan chu vantil ho hung kumlha abang jingin, mihem ahilou jeh a chun aga nel bol thei la ahi kit pon. Um ding dan jong helouva um jing phat na chun, nungah nu in, "He u, ei kicha hih in, sotna patna nakoma ka um jing ahitan, lhagao vang kahipoi. Nang banga Pathen semtho kahibouve. Nei tahsan lou le kakhut hi gah thamin," atin. Akhut nou chitchit jing chu ahin pen, Mangneo vin jong kichat teitei ji jong hetalouva chun akhut chu agah tuh in ahile, ajol hiuhiu vin, hiche phat na chun aumdan jong chu ahung jat chom tan. Koi tijat mala a chun lungsetna khat ahin nei pan tan ahi. Nungah nu in jong, "He u, tuni lhah chu jan jong hung sot pai ding ahitan, na inkoten hung hol khau vin nate, che phot in lang nidang le nomtah in houlim naite," atin. Ipi ham khat agah sei le sagol hon ahung uvin, adei penpen chu akap in, akhoteu gapoh dingin adalhan akikhen kit lhon tai. Nungah nu khut atham khah a kon a chun lungah thil dang mongmong aum tapon. angai lheh jing tan, mu kit ding bou angah lel tai. In alhun phat na chun, asakap po dinga chun, akhoteu ache tauvin. Anaote khat in tuni lha He-o chu anam khat aume atile Mangneo chu anui tet tut in, nilhah danga aumdan toh akilou jep tapon, anu le apan jong aumdan chu avet uleh, ipi ham khat vang chu aume ti chu ahin geldoh tauvin ahi. Gamlenga ache kit ding chu aphalpeh tapouvin, ama la gamlah lang bou chu alunga aum jing tai. Aumchan masang toh abah lou phat na chun anu le apan thempu doithem khat avetsah uleh thempu pan nungah melhoi tah khat in achin ahi ahin ti tai. Hiche phat na chun ama chingdip mi akoi uvin, gamlah mongmong a chun apotsah tapouvin ahi. Apotsah talou phat uva chun ama jong agong diudiu jing tan, jan khat amang lamin nungah nun ahung velin, lhasetah a chun, He-o, ipi dinga nahung ji lou hitam? Kahin ngai valval jing tai, kachangin nang hung dinga in khomol a kana um jin, hinla nahung lou tengle mitlhi pumin kakile kit ji tai, He-o. He-o, nangin neingai ji lou ham, tua jong khomol a um kahi ahin tin ahile, Mangneo jong ahung khangdoh lut jingin, olchan ahung thouvin, a inkote hetlou kah a chun khomol lang adel jing tan. Nungah nu jong mitlhi pumin agollhangpa amu a chun akolchah kheh in akapkap jing tai. Mangneo vin jong angai val jing tan, Boi, kahin dalhah lou ding ahitai atin, abeng agah choh min ahile, nungah nu chu akipah behseh in, ahung nui hiuhiu vin, hiti hin ahin sei tai. He-o, nangin jong neilungset e ti kahen, hiche kaval a kipana ding kahe tapoi ven. Solang mol chunga cholha jong khu eini umchan ve nomin, thingna, jan hoi thing, nui hiuhiu vin, ahin mut ling tengle, avangkah em selsel a aum khu namu em ahin tin. Hoilang thilha nunga gamthem ham? Ahinla He-o, kalungnop lou jepna khat kahin sei ding ham ahin tin, Mangneo vin jong, ipi nalungnop mona um ham, kei la van gamlhung kabang jingin agah tin. Danggoh thim a chun aseimo sahsah chun asei tan ahi. Hichun thilha nungah nu jong chun, Ven, eini hi kibang jep lou ihi hi chu o, nang chu natahsa adam lai chan a nalhagao vin na atoh thei lou ahin, nahinkho akichai phat le nalhagao van gam a Pathen koma che ding ahitan. Keiho kahiu le, leiset a kadam lai seuva kalhagao uvin anopnop abol thei ding power nei kahiuvin. Leiset hi keiho gam ahi. Leiset kichai phat le keiho phat jong kichai ding ahitai. Kilungset kingai chu nangho bangbang a kinei tho u ahi. Mihem le lhagao kakop mu ahi e, Pathen in kei jong hi nangho banga eina sem hile kanom val e He-o. Na in a neipui thei ding hihen lang, nanu napa le na insung mite toh chengkhom thei hileng kanomin, hiche chu keiho numei ho dia hithei lou ahi. Nangho mi vang chu kakipui thei u, kakichenpi thei u ahi. Kakhouva jong nangho mi ni le thum acheng aum tan, keiho mi akisoh tauve. Hitia chu agah sei le Mangneo, imingol pau chun, ken jong kahin jui ding nahi, nang toh kikhen a mihem hi sangin, nang koma uma lhagao hi jong khoh kasapoi agah ti laitah chun, khomol langa miho thom agah ja tauvin, Mangneo, Mangneo tia kikou thom toh, dahpi gin toh ahung choh lha jing tai. Dahpi gin ajah phat na chun, nungah nu in ana kol asimin aum thei tapon ahi. Akom u ahin phah ding phat uva chun, nungah nun Mangneo mit chu agah jon in, akhut in akai in ahile, bi in kom chekhetna um ana hi tauvin, insunga chun alut lhonin, thipbeh chan aum lhonin, in mai lah dunga chun akhoteu ahung vah soso tauvin hijongle, insunga ahung lut pouvin, kotphunga ahung dah gohgoh uvin, apot kit pai tauvin ahi. Chomkhat jouva chun, Mangneo nu ga thom ahin ja tan, Mangneo, boi, hoilai a um nahim? Hung doh o boi. Na umna a konin, nang na um lou le, iti hinkho kaman ding u ham? Nang bou chapa a kinei a, apuidoh na um jongle, lungset tah in kachapa neipe kit uvo, tia aka gin ajah phat uva chun, nungah nu chu amitlhi ava chutchut jing tai. Hiche phat na chun Mangneo jah a, "He no ka o, kathoh jou poi. Phat lemchang khat na kimuto kit nante," atin. Mangneo mit chu aga juh in adalha tai. Kho jong ana vah tan, in a kona chu ahung potdoh le khomol a mongphung lentah jungpheng kah a um ana hi. Hiche phat na chun, "He no, he no," tia mi kikou thom khat ahin ja tauvin, adel tau le Mangneo ana hitai. In a apui tauvin, khomipi ho mun chom langa Mangneo hol ho jong ahung lhung soso tauvin, ama jong aumchan ho jouse chu detail tah in miho koma chun aseidoh tan ahile, kidang asa thei lheh jing uvin, midang thilha hon apuidoh ho khu anam u se ham itile, amapa chu anam atui taget kit in, nungah melhoi tah khat in apuidoh thu asei toh, anam jong perfume gim nam hit hit chu ajah phat uva chun kitoh asauvin, Pastor pan jong alu asudot dot jingin ahi. Mangneo chu akisil thengin Pastor pan Pathen koma tubana chutabang a toh kit louna dinga chun, apuidoh nun jong Pathen lhagao va suhthengsa ajabolna dinga chun ataopeh in, khomipi ho toh vohcha khat athat uvin kipah tah chun anekhom uve. Hiche a kona chun Mangneo in jong amu kha tapon, gamlenga ache jongle nungah nu jong amu tapon, sa jong amoh kap thei tapoi. Kum ni jouva chun apute chanu nungah melhoi tah Boinu kiti khat toh akichensah tauvin ahi. Insunga nei le gou, neh le chah lang le nao lang vang avangpha behseh pouvin ahi. Kum thum jouva hin nikhat lou langa ama chang achena ahin, nungah hoitah khat moupon, kichenna von a kivon khat akoma kipah mel putah in ahung dingin aga vet le, thilha nungah nu chu ana hitan, seiding jong helouva chun kisonglel tah a um chu ahin mu phat na chun nungah nun hiti hin ahin seitai, "He u, kisonglel hih in, kei joh hi nang chunga kisonglel jo kahi. Najinei jong kana jan, kakipah lheh jing e. Nakoma tunia kahung hi achaina ding ahitai, ven kavon hi. Kei jong pasal nei ding kahitai, nachunga lhasetna neocha jong kaneipoi, nang jong kei chunga lhase hih in o. Pathen Lhagao Thengin asuhthengsa chu eini in iti suhboh thei ding ham, chule he nu ka o jong chu kathoh jou lou ahi. Tua kipat in nei le gou, cha le nao a hung vangpha tan o. Kei jong vang eiboh in o, he u," ahin ti tan ahi. Mangneo vin jong mitlhi puma chun, "Boi, nang jong cha le nao, nei le gou a phattheiboh changin lang hung dam selsel tan o." Kilhalel tah chun mitlhi lungpuma chun kum sotna kimu kit talou dinga chun akilhahun tai. Hiche jouva pat na chun Mangneo te insung jong akhang hulhul jing tauvin, chanu chapa melhoi tahtah jong anei tauvin ahi. Thusim chu akichai tai hichan a chun. Thusim hi ingainom uleh lungset tah in like, share, subscribe nabol cheh kit diuvin kahin temsuh kei kit uve. Aban ana ngah jing u hite.